Mwaswera bwanji ya Malawi nonse kulikonse kumene muli. Ine zina langa ndine Bon Kalindo. Ndafuna ndikuziwiseni kapena ndikupasireni uthenga wachisoni umene wabwera mwadzidzidzi mosayembekezera. Ndafuna ndikuziwiseni ya Malawi nonse kuti mzathu Ben Longwe wamwalira. Ben Longwe anadwala ndipo achibale ndi azinzake anamutengera ku chipatala cha ku Makwasa ku Tcholo atadandaula za mwendo umene poyambapo adapita nawo kuti akalandire chithandizo ku chipatala cha ku Mzuzu Central. Komano chimuthandizireni ku chipatala cha Mzuzu Central kuzafika lero pamene watisiya Ben wakhalasa kupeza bwino, mwendo wake udatupa kwambiri komanso mabwera za black. Ndi pamene akubanja anathamangirana naye ku Makwasa ku Tcholo kumene watisiya mahours apitawo. Zakhala kovuta kwambiri kuti tizamuyiwalire mzathu amene tagwira naye ntchito mu nkhani imeneyi yomenyera maufulu. Ine ngati Bon Kalindo ndili wodandaula kwambiri chifukwa ichi ndi chimene ine sinachiyembekezere. Komanso ndikukhulupirira kuti ichi ndi chimene inu Amalawi ambiri simunachiyembekezere. Tizamusowa Ben, timulira Ben. Imfa ndiyopweteka kwambiri. Mzimu wa Ben Longwe uwuse mumtendere. Komano zambiri atiuze ndi akubanja chifukwa padakali pano programu sikuziwika. Zikomo. Nonse kulikonse kumene muli. Ine zina langa ndine Bon Kalindo. Ndafuna ndikuziwiseni kapena ndikupasireni uthenga wachisoni umene wabwera mwadzidzidzi mosayembekezera. Ndafuna ndikuziwiseni ya Malawi nonse kuti mzathu Ben Longwe wamwalira. Ben Longwe anadwala ndipo achibale ndi azinzake anamutengera ku chipatala cha ku Makwasa ku Tcholo atadandaula za mwendo umene poyambapo adapita nawo kuti akalandire chithandizo ku chipatala cha ku Mzuzu Central. Komano chimuthandizireni ku chipatala cha Mzuzu Central kuzafika lero pamene watisiya Ben wakhalasa kupeza bwino, mwendo wake udatupa kwambiri komanso mabwera za black. Ndi pamene akubanja anathamangirana naye ku Makwasa ku Tcholo kumene watisiya mahours apitawo. Zakhala kovuta kwambiri kuti tizamuyiwalire mzathu amene tagwira naye ntchito mu nkhani imeneyi yomenyera maufulu. Ine ngati Bon Kalindo ndili wodandaula kwambiri chifukwa ichi ndi chimene ine sinachiyembekezere. Komanso ndikukhulupirira kuti ichi ndi chimene inu Amalawi ambiri simunachiyembekezere. Tizamusowa Ben, timulira Ben. Imfa ndiyopweteka kwambiri. Mzimu wa Ben Longwe uwuse mumtendere. Komano zambiri atiuze ndi akubanja chifukwa padakali pano programu sikuziwika. Zikomo.